EM Madhuram Lekthe Fishery asai campaign Langting Kiting ademand kahumri dam. Karbi Anglong Autonomous Council pen Ru Semsonsing Ingti amir biri along kelang kapangkri ajok langpi chemandet. Jaipong ahithi along APHLC Women Wing arok keseng. Kardom, pini Karbi Prime Time along pen neli Samir Singh Joy Ingti kethorpi non birta angton pen arju-ik tha. Lang-ok katiki pen koson pensi ali kachepalongji ma? Laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council EM, Fishery in-charge Madhuram Lekthe lapen Fisheries asai kam atum pen chelangsi prekjam adim Fishery asai kam pen Langting Kiting adim along an kahumri kapadodam abirta nangle. Diphu 5 Miles Chutianala, Bokajan Fishery Project, Saphapani Fisheries Project lapen Deopani Fisheries Project along humri dam pen kosonsi lang-ok kapangreng pen Karbi Anglong Autonomous Council along revenue kapavangji ma, laso aphansi sai amo dengponpo pusi EM Madhuram Lekthe pen ningje. Lang-ok pangreng pamilote lata isi ale do. Lasi alangli non Fisheries asai kam kelang long avarsai kedo ahut un-an ke Fisheries asai kam aphan ale kapadoji aphansi sai dengponji puta ningjeponthu. Lasonsi Fisheries kedo-an ariri along thengpi aklim tame etekanglo. Bangso asai along Deopani MAC Sorbon Telenga lapen Fishery asai kam along saiphu atum chitodunsi Langting Kiting tang along humri dam lapen kenangsot asai do-an tame ningkreng apor nanglilote mesen pen sai amo kedengponji aphan saiphu atum aphan pinkhat tekang. Hindi alamarjan ahonserepo mate Bollywood veteran actor Shakti Kapoor pen CEM Tuliram Ronghang ningkan 50 amahang kethek arni aning arongdunsi happy birthday hirjume pajir. Social media asining angsong kaike klirdap ason keklang Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang arta ningkan 100 achitim letanglo. Ningkan 50 ahem kilutlo. Alangliphan Karbi solangdo aning kedok asonsepo Mumbai mangmun lamarjan apirthe along kedo Bollywood veteran actor Shakti Kapoor pen hello kardom mesen nangma pu ningje paprangsi happy birthday pajirlo. Hello, kardom, नमस्ते, कैसे हो? मैं शक्ति कपूर और आज मैं डॉक्टर तुलीराम रोंगहांग जी को उनके 25वें जन्मदिन पे हार्दिक अभिनंदन देता हूँ। Happy birthday, I wish you a very good luck, all the best for your future and also all the best to your people. Kuruvantu, thank you. Karbi Anglong hamphang asong penta CEM Tuliram Ronghang aphan hirjume pajirdun rinti. Ru Semsonsing Ingti amir biri along ke alon kipi lapen kapalang me nangji adimlo. Bonta labangso amir biri lapen Ru Semsonsing Ingti aphan Karbi Anglong Autonomous Council chetinidet binong. Karbi Anglong Autonomous Council along keklem kedam abangphu bangphi atum Ru Semsonsing Ingti karli arni, arni isi ansi chinichot. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta Ru Semsonsing Ingti aphan tinidet binong. Karbi Anglong nangkahumri kevang atum aphan anta kapachiniji aphan pusi Karbi Anglong District nangkevanpi abangphu Ru Semsonsing Ingti akumlin lapen amir biri Diphu rongsopi along bilo. Bonta laso amir biri aphan council atum kelang kapangkri pen ko-an ma alon kepedo nangji adimsi langbung pemandet. Nelitum apherangke Stephen Teron pen kahumri dam ahut ketheklong lapen haladak kesang atum pen nangkapachinidun alamthe arju-ik sinang. Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan tame nelitum KAT News hoi pen nangtum aphan kardom nangpajirlo. Lasi aphrangsi neli nangtum aphan nangkevanpi ke lahelo. Je non neli karjap lake anuttin ta chini lapen ke anuttin ta theklong je Ru Semsonsing Ingti amir biri along arlo alongsi non neli arjaplo. Lake neli nanglitum aphan nangkepaklang ponji lake lahelo, labangso Ru Semsonsing Ingti amir biri along ko-an ma kepangthir nangji lapen ko-an ma alon kepi nangji adimlo. Wat hiseme pini Neli nanglitum aphan nangpaklang ponji lake, labangso adim along ko-an ma kepangthir nangji lapen ko-an ma ladak kepamat alon kepado nangji alar Council Karbi Anglong Autonomous Council atum mate Works Department atum pen alanglitum keklem pon nangji asai do-an tame keklem kepangkre pen ajok ba kelang ponpe pen adet pen ajoksi non lapuson ladak langbung asonsi cheman mate ladak lang saide non camera person pen kepaklang ponsi ponsi por kesang mate mir biri ajo mate labangso Ru Semson Sing Ingti amir biri along alanglitum kesang mate arni keso kachepatibin ahut neli alangtum aphan karjui aphansi neli bor-i ponji je alanglitum kosonsi ketheklong ma, je labangso amir biri along arlo arlong kopipi ma kosonson ma neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Nangli ahin pen kopisi puji labangso mir biri arlo arlong lang le lang saide. Lasi kopi apotsi lapu-an alang kacheman longlok nangli ahin pen nangpachini dun tha. Lake neli pudamji alam abangke ilitum aphu Ru Semson Sing Ingti kedo adim ke Karbi Anglong arat atum ansose se rup asonsi kepaklar nangji apu adim lo. Sitame pini ka itum theklonglo, non het jong sita lahai ta theklonglo, ko-an ne kepangthir nangji. Tan ongte Karbi Anglong asor ke adap nang an kangsam mate lusu ni ta ladak dhup dhuna kekai nangji, pamen phu phrung nangji adim lo. Halaso adim si non ke alternative abangke kemen thu kemen ui. Lasi Work Department tame Karbi Anglong kethe ding atum tame ladak kaita anivang ta pangjang klong nangji apotlo, palang mepik nangji apotlo, angtang pen nangji atum ta aning padok ri ansi klem nangji adim apotlo. Ilitum aphu Ru Semson Sing Ingti aphan ke aningkanvang ta ilitum chikimo ponverlo, kevangji ta chikimolo, kedam ta chikimo bomlo. Lasi ilitum ke ladak pangthir vet nangji. Nahok a-department pen noi adjust noi, council pen noi, Work Department pen dak ke pangthir vet nangji. Neli pen pudun o-i athai ave, lasi ladak ke pangthir vek nangji, ajat abidi, ajat akam ong, ajat aparty le chesong vang ong sitame political le pathu noi, ajat le pathu noi, neli ke pudamji athai ave, lasi dak abangke pangjang vek nangji, lasi neli lamthe ta pading elo lam lam. Tangte la ko-an ma ladak kepangthir nangji alar non abang langsi chemandet, laso aputhak langbi chemandet pi aputhak nangli ahin pen puji. Laso langbi chemandet aputhak abangke kelangdun pangkre apotlo, pini non het jong sitame ilitum atum itum idik sitame arve kethe ut itum theklonglo, Karbi Anglong pulote municipal ta puri dunloklo, laso angbong sitame lang kedam atovar alangtum kelang apangkre, thedung thedung a-drain bonai nangji apotlo, sitame alangtum drain bonai nangji kajok ladak alang pangpen ulo, dam athai detlo, laso ajoine si non kemen thu kemen ui ta man nangkoklo. আমাৰ দোকানটো সেইদিনা এইটোতো ফ্ৰিজ বেয়া হৈ গ'ল, চবচে প্ৰথম কথা। তাৰপিছত চাউল, দালি, বহুত বস্তু বেয়া হৈ গ'ল, চেনি বেয়া হৈ গ'ল, এফালে কিতাপ, বহী চহী চব বেয়া হৈ গ'ল। এইটো দালিটো এবাৰ চাই ল'ব পাৰে। আলু, পিঁয়াজ, মানে বহুত ঢেৰ বস্তু বেয়া হৈছে। 1.5-2 লাখ অকণমান বৰষুণ দিলে এইফালে পানীটো যাব নোৱাৰে, ডাইৰেক্ট ওপৰৰ পৰা উঠি দোকানতে সোমাই যাব। APHLC Women Wing atum pen APHLC rat chari asong ajakong kapangtangji aphan Langhin Jaipong ahithi along APHLC Women Wing aro kesengdam. Kedamtang Paipai achiklo niphai phli arni Langhin constituency keparlo Jaipong ahithi along Jaipong APHLC Women Wing aro keseng. APHLC Langhin constituency amephu Mongol Sing Ingti pen kacharipon amei pensi Jaipong APHLC Women Wing aro senglo. Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kilik kepido ahut kethurdun Sarmung Rongphar pensi Jaipong APHLC Women Wing aro keklem kedam kapangtangponji aphan arpu ingvailo. Kave Hansepi aphan Meiphi arpu, Kongchunbang arpu aphan Bosonti Ingtipi atum aphansi arpu pekponlo. APHLC Central Committee pen kachetongdun Rita Kramsapi, APHLC Women Wing ameiphi, Sarkiri Rongphar Kongchunbang, Purnima Inghipi Dunmeiphi, Rajen Timung Dihin Rimbang, lapen Rosmi Inglengpi APHLC along klembangpi atum angno kangvaitang arpu atum aphan simi padengpon. APHLC asong kapangtangji aphan dode sangse pen APHLC Women Wing aro kesengpon ahut APHLC asong kopusonsi kapangtang nangjima aputhak ta kangvai atang atum aphan than pachini tekang. Bokajan angkang bangthrok mobile kanghu aphan kinep long pen Bokajan ahavar mobile kanghu atum do-o pu alam cheklang thulo. Bokajan thana along kapabon case lakha 64/2022 under section 457/3A0 IPC ateng nini mobile kanghu atum aphan risi Bokajan, Khatkhati lapen Dimapur pen bangthrok mobile kanghu atum raikom atum nepsi arideng cheponlo. Mobile kanghu bangthrok arideng pen mobile 31 lapen DSLR camera isi longponlo. Mobile kanghu atum lake Bablu Das Dimapur asor, Ito Ineshe Achumi Borlengri Khatkhati asor, Chandan Kumar Shah Borlengri Khatkhati, Shafikul Ali Simuliguri Sivasagar asor, Maina Kanwar Sivasagar asor lapen Aksjai Dum Mariani Jorhat asor henlo. যোৱা 30 তাৰিখ আমাৰ আগষ্টৰ ৰাতি কেইজনমান দুৰ্বৃত্তই এটা মোবাইল শ্ব'ৰুমৰ পৰা মোবাইল চুৰ কৰি লৈ গৈছিলে। অলপ বেছি পৰিমাণ আছিল, টোটেল 51 মোবাইল ফোন চুৰি হৈছিলে, এণ্ড্ৰইড আৰু মোবাইল ফোন। তাৰপিছত আমি SP ছাৰৰ ছুপাৰভিজনত আৰু SDP ছাৰৰ লিডিঙত কটকটী থানা আৰু বৰপেটা থানা দুয়োটাই মিলাই পিনে আমি বিভিন্ন ঠাইত আমি তদন্ত কৰি পিনে আমি টোটেল ছয়জন চোৰক এতিয়ালৈকে ধৰিব পাৰিছোঁ। আৰু লগতে আমি টোটেল 31টা এণ্ড্ৰইড ফোন আমি অলৰেডি জব্দ কৰিছোঁ। আৰু বাকী আৰু চোৰ আছেই, এজন লগত আৰু জড়িত থকা আৰু আছেই। বাকী আৰু চোৰ হোৱা সামগ্ৰীকেইটা আমি জব্দ কৰিবৰ কাৰণে আমাৰ চাৰ্চ অপাৰেশ্যন চলি আছে। ছাৰ, কোন কোন ঠাইৰ পৰা তেওঁলোকক আটক কৰা হৈছে? চোৰকেইটা একচুৱেলি বিভিন্ন ঠাইত আছে। সিহঁতৰ শিৱসাগৰত আছে, লগতে মৰিয়নিৰ পৰা আমি চোৰটো ধৰিছোঁ, ডিমাপুৰৰ পৰা চোৰটো ধৰা হৈছে, আৰু আমাৰ বোকাজান আৰু কটকটী এলেকাতো আমি জড়িত। আচ্ছা, সৰ্বমুঠ কেইজন আছে চোৰ? টোটেল ইহঁতৰ কনফেশ্যন কৰা মতে তিনিজন ইহঁতৰ মোবাইল দোকানত সোমাইছিলে, বাকীকেইটা বিক্ৰী কৰা সহায় কৰিছে। আৰু তেনেকৈ ইহঁতৰ মানে এটা গেং আছে, য'ত মানে ইহঁতৰ নেটৱৰ্কটো একচুৱেলি প্ৰায় ডাঙৰ বুলি ক'ব পাৰি। কি কি সামগ্ৰী জব্দ কৰিছে তেওঁলোকৰ হাতৰ পৰা? মোবাইল ফোন জব্দ কৰা হৈছে, চুৰি হোৱা মোবাইল ফোনকেইটা, আৰু এখন DSLR camera আছিলে, সেইটো জব্দ কৰা হৈছে। আগতো জড়িত আছিল নেকি এওঁলোক? মই বৰ্তমান প্ৰিলিমিনাৰী সোধ পোছত গম পোৱা গৈছে, ইহঁতৰ নামত বিভিন্ন ঠাইত, বিভিন্ন জিলাত কেছ থকা বুলি গম পাই গৈছোঁ ইতিমধ্যে। Deithor Soil Conservation Range Office along Paipai niphai pho arni Karbi Anglong Autonomous Council Soil Conservation EM Prabhat Chandra Taro kahumri padoda. Deithor Soil Conservation Range Office along kahumri dam ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhat Chandra Taro pen Chief Minister Plantation Program sitame thengpi aklim etekang. EM Taro kahumri dam ahut saikhi atum amethang asai chiklem pameme pen achiklo jonvang abainong cho-enchot ke chokche. Lason asaikhi atum jongsi do pulote nangpachininon, suspension sitame bikokji lapen komatne asaikhi jongsi keso ajok amethang asai kachevang un-e pu abangke neli thangta pupe pusi EM Taro pen ningje tekang. Totally functioning ta routine asenglo. Ingnar ta dothupi amat staff atum ta dohai pusi nangpu. Staff do ta amat quarter kadokave ta kiru thu-etlo. Na office abang ta kiru thulo. Lasi lahai ke sob mane new construction nangpo. Labang neli bujilo. Lasi tumi tumi dik pen nelitum DO kehai atum aphan, pen Additional Director nelitum chingki bomlo. Range Office punoi, Divisional Office punoi, Additional Director Office punoi, sob banthu pidanlo. Lasi lahai office kekimji aphan, kodak koson aphan pensi itum unji ma, lahai ta chelak chingvai pon bomlo. Non ilitum neng chethe CEM Doctor Tuliram Ronghang sir, alangli sab, itum a-district pen angtang si do, kam bichar bujok. Alangli mo vanglo pulo lahai alam ta nelitum chingvaipo. Lapen central aphan sitame kelongji aphan sitame nelitum bor-ipo, DPR pini lahai chethik pen amat la ningkan pho angbong along tin range office punoi, divisional office punoi, kekim kerak ponthu pusi nelitum ning kehang. Athema hadak le staff atum dolong te jerso muchot, chelang me muchot, lapen awareness punoi, keklem kedam, la duties tame cheklem rep longpo. A quarter ave pulote alangtum ta kam cheklem nangdak atik. Lasi fund ta ilitum abang ke ahokpet ke action plan pini kedeng ponji aphan ta fund allocation abang bi kompit ilitum aphan ke. Mane Karbi Anglong jurisdiction, 10,434 square kilometer angbong a office ke-ong ateng pen itum aphan fund allocation abang kom muchot. Lasi mo aphrang lahai central scheme pen sitame allocation kevanji aphan nelitum ahin pen bor-i ponpo. Laso kabor-i pen chunlo pulote kimi kangjang nelitum theklongpo. Kimi construction sitame nelitum theklongpo. Lapen akaprek kaprek scheme sitame nelitum bor-i bomlo. Lapen ladak ke Deothor area pulo tangte lapen Karbi Anglong Autonomous Council kejutsi a constituency lo. Ladak constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai Richard Tokbi akehai nelitum colleagues rapetlo, lasi chingvai ponpo, kosonsi lahai scheme tame kedeng pon thekji ma, kechun peklar pon thekji ma pu nelitum chingvai ponpo, laso atengsi klem ponpo. Non malomso apor aphan birta mongton ponsnang. Isi birta kimi. Phuchim Football Club atum pen patirpi ponsi Karlitang Erdang Tokbi Memorial Football Tournament kebi ponji aphan chesik pontanglo. Kepathuji adim Lokso Tokbi Playground, Vuthung Aji, Karbi Anglong. La-an susi kachinithuji aphan la aber kipi a-number along humri ik tame. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Nijang Karbi Anglong Kheroni Phelangpi Tharve Hidi arong arat atum thurpak pen kacheleng atovar kapangthir asai kedeng. Kheroni Phelangpi Tharve Hidi arong arat atum aning isivet pen sorkar aphan patintipin pen amethang arong adang thepik kadokave kilometer 2 adang ning isivet pen idon pen idut vangsi asengkanvang ason pining lethot ta tovar kepan asai keklem padopon pusi pherangke Edward Tisso pen birta nangpale. Ladak nangchetongdun labangso Tharve Hidi Solong Hidi arong dak rat chingrumpet pen nelitum aningkanvang ason thakthak chu kedamtang ta nelitum labangso PWD atovar abang nelitum rong isi chingrumpet adon tining nut chingrumpet si nelitum labangso atovar ta kapangthir asai chu kedamtang ra chenglo. Puthot pini ta nelitum kadokave dak rong isi chingvaisi nelitum pini ason pini ta aru kadokave nelitum chingrumpet pen dak rong tovar abang kapangthiri asai nelitum klempon pini pini ta. Lalo nelitum ke isivet kamatha, mane sorkar atum ke tovar nangpilo, bonsitame ilitum ladak sorkar atum ta kadokave asai along ke nanglangdunpet thekthe. Non ason ilitum dak rong isi pusitame tovar kosonma kachepangthir nangji, sorkar aphan chotontepin pen ilitum ta la ingsi thedung arpu nelitum rong isi along ta do pusi nelitum mathasi pini ta labangso tovar kapangthir asai nelitum pachunponlo, klembomlo. Lapen aru nombor hini dolang, la current abang ta non ason barikha chala ahut abang ke current ari abang cable kalidetlang amat lahai pine thengpi aru pipine ya ta kaphong ok apor ahut abang road thippo, voltage abang ke avedet titi, lasi nelitum labangso asai abang ta non puthot la tovar kapangthir asai abang pachundet te hala current ari kero an thengpi aru pine lahai along ta kapangthiri aphansi nelitum puthot klemthuponpo. Nanglitum la. Itum thang ke-ir ta ave puthai rong isi lo VDP atum ta nangcherapdun do. Athe rong isi pinak VDP atum ta. Hanjanglangso Sport Association methang asai hem along Paipai niphai 5 arni adap porphai 10 apor malom pen Hanjanglangso Sport Association 2022 pen 2024 aningkan an kachari ponji aphan kechengsi bangphu amei kangni. Jivan Chandra Pathak pen kachari pon amei along mei kepha alamthe Amit Puran Terang pensi jai ponlo. Mei along non akimi Hanjanglangso Sport Association klembangphu bangphi atum chetongdun. Mei along lamthe kachethan ardi kipi pon ke HSA klembangphu bangphi atum anta ningkan isi pen membership fees tangka 500 pinangji. HSA klembangphu bangphi atum phongthom executive amei along chetongdunde pulote arpu pen pasuntukpo lapen kevangji arni kapathu abangphu bangphi atum aphan angsong angdeng kapathu dunlongji aphan bidi sore heihui chipi rinti. HSA keklem kedam ponthuji aphan lam kachingvai ardi piponsi bangphu amei mesen pen pachunpon. Pini Karbi Prime Time ke lapu-an si kangton paiklo, domi thakmi, kurvangthu.